Universidade da Paz identifika valór pás nian no responde ba nesesidade pás ba Ha'u-nia hanoin mós tenke prepara kondisoens atu loke sira-nia hanoin. Entaun mak ita hamosu departamentu ida ne'ebé tutela iha fakuldade. Relijiaun no Dame, Istória Libertasaun Nasionál Timor-Leste, Prevensaun, Jestaun no Mediasaun iha Konflitu, Konflitu iha Áfrika, Ázia, Amérika no Europa.